Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya dari Sanggar Seni dan Budaya Semapte, Dusun Gunung Agung, Desa Pringgarata, Kecamatan Pringgarata, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat. Tiang yaq matur lanjutan seri cerite saq keenem atau episode saq keenem, Serat Menak, perjalanan kisah Raden Ambiah atau Sang Jayengrana dalam kisah pewayangan Gumi Sasak. Nah, jari dalam episode saq kelime, kita sudah sampai dalam cerite tentang Muni Garim saq kance Jayengrana bertatapan, saling jatuh hati. Waktu saq leq taman, leq Pancor saq taun sukan-sukan rakyat Kerajaan Medayin. Jari waktu saq bertatapan Jayengrana saq kance Muni Garim, jari seduaan pade saling jatuh hati, sampe Muni Garim pun terpana, bahkan sempat rebaq tesambut isiq Putri Kistambul, Putri Brindi saq kance Putri Bahtari. Nah, Umar Maye saq masih dalam taoqn dengan saq sukan-sukan leq taoqn saq keremean, sempat bingung, resah, sengaq Jayengrana saq sugul leq keremean, begaq ngoneqn, saq aran dengan jatuh hati leq antara muda-mudi, sehingge kengoneqan jarine leq Pancor. Sugullah Umar Maye pite Jayengrana, khawatir laun terjadi saq ndeqn kayun atau saq macem-macem, sengaq memang selalu naraq masalah tipaq Jayengrana saq girang tetalu ate isiq Patih Baktak kance Kistaham. Nah, sampe leq Pancoran, mun cobaq bolok atau sermin serioq Jayengrana saq melengo, sehingge mun bahaiplah isiq Umar Maye. Tinjoq Jayengrana langsung ngentiraq tame. Laguq dalem angen Jayengrana ndeq niniq tenang sengaq masih perangen Putri Muni Garim saq sempat pade saling tatap, saling berpandangan mata, waktu saq leq Pancoran sehingge enggaq andong angen. Edaq angen yaq milu sukan-sukan, edaq angen minum, apalagi makan. Nah, tekocapan malam pun wah larut, baris Mekah tame keraton atau wisme Mekah, laguq Jayengrana tetep ndeq niniq mesare, ndeq niniq tedem, sengaq ie tetep gelisah perangen ruen Putri Muni Garim saq sanget sin solah. Sehingge mun laiqlah Raje Maktal isiq Jayengrana, sambil metaken atau ngenuan, "Embe engkah kesetiaan tipaq diriq?" Ie basen Jayengrana tipaq Maktal. "Apakah eaq ambile bantel sepati gesang atau seumur irup?" Tentu sekali Raje Maktal bejawab, "Pasti engkiaq bile bantel sepati gesang. Napi pun masalahan, eaq tetep iring, eaq tetep ngabdi jari bawahan eleq rage saq jari pimpinan kileq baris Mekah," ie basen Maktal tipaq Jayengrana. Nah, lamun ie jawaban, nani mauq siap isi senjate, eat pade lalo eleq sekeq taoq. Ya, Maktal kance Jayengrana pun siap-siap bersenjata lengkap, lampaqlah dalam kegelapan peteng malem. Sambil bepese-pese tipaq Maktal Saq ian gaweq tengaq malem, maq telpon metaken ngenuan tipaq Jayengrana bahwa nie ie perangen Putri Muni Garim saq araq eleq Kerajaan Medayin. Jari, eleq tengaq malem, ternyate Jayengrana iraq maktal eaq pite Muni Garim eleq Wisma Keputren atau keraton taoqn putri-putri kerajaan. Nah, sampe leq duah keraton keputren, tesuruqlah Raje Maktal bejage leq duah, Jayengrana tame tipaq wisme atau keputren Putri Muni Garim. Nah, sampe leq duah keputren, rontoklah jendile lawang, sampe Putri Muni Garim sugul. Ternyate saq rontok jendile lawang adalah Jayengrana. Sengaq Putri Muni Garim masih ndeq niniq mesare, ndeq niniq tedem perangen Jayengrana saq wan pade saling pedas leq taman saq oneq. Akhirn secare diam-diam pun Jayengrana tesuruq tame, pade ngeraos, pade berkencan, bercanda layaknya pemuda-pemudi. Bahkan sampe Jayengrana pun sugul lah kemeleqn saq melet yaq bejangkep atau nikah kance Putri Muni Garim. Tejawablah siq Putri Muni Garim kene sai-sai saq eaq tao pebanjir darah tegal Badia Ketar, ie yaq jari jodoh lemaq. Ie jawaban Putri Muni Garim tesaat saq mele telamar atau mele tejangkep isiq Jayengrana. Sengaq ie perentahan mamiq Prabu Nyangkrewati atau Prabu Nusirwan. Nah, di saat pade berkencan bercanda leq dalem Wisma Keputren, mulailah lang-lang negare Kerajaan Medayin ngerunde bejage leq setiap keraton, setiap keputren, saq jari lang-lang negare adalah Kistaham saq kance Perjos. Perjos adalah baris Medayin laguq asal ne leq Betel Mukadis. Sampelah ngerunde atau ngecek leq keputren Putri Muni Garim, Kistaham saq kance Perjos sebagai lang-lang negare. Baulah tegitaq lengon ini siq Maktal, langsung tepaleq siq Maktal. Sengaq saq tepaleq siq Maktal, pelailah Kistaham saq kance Perjos, ndeqn bani ngelawan, sengaq ie biase lamun waktu saq perang kance Maktal, Kistaham ie kalah. Pemelain Kistaham saq kance Perjos langsung temui Patih Bakta. Jari, ndeqn langsung tipaq Prabu Nyangkrewati atau Nusirwan, jari Patih Bakta juluq. Ie lain matur Kistaham. Becerite entan saq eleq Wisma Keputren, araq Raje Maktal tu bejage, ie pasti naraq Jayengrana saq tame tipaq Wisma Keputren leq dalem. Sengaq ape yan jagaq siq Maktal lamun edaq Jayengrana leq dalem keputren. Ie aturen Kistaham saq kance Perjos tipaq Patih Baktak. Akhirn Patih Baktak pun kesempatan yaq pelengeq atau pebayoq Jayengrana eleq julun Prabu Nyangkrewati atau Prabu Nursiwan. Maturlah Patih Baktak tipaq Nyangkrawati. Masalah kejadian tengaq malam, Raje Maktal saq araq bejage leq julun keputren, sementare Jayengrane ie pasti naraq leq dalem. Nah, Jayengrane saq kance Maktal, demen wah lalo Kistaham saq kance Perjos bau sin paleq, langsung wangsit Jayengrane adin sasugul leq keputren. Beceritelah Maktal entan saq araq Langlang Negare sempat gitaq Maktal bejage. Akhir gelisahlah Jayengrane, pasti nayaq tenaon keberadaan isiq kerajaan. Akhir memperentah Raje Maktal duduk selapuq baris Mekah saq araq leq keraton Kerajaan Medayin, tepetois tengaq malam, langsung tesuruq sugul selapuq ne leq duah kerajaan. Jari pade mondoklah leq duah kerajaan, sengaq wah entan naon siq Jayengrane, entan yaq pasti araq serangan siq kondisi saq baruq. Pasti nayaq merase tehasut isiq Patih Baktak, apelagi Kistaham saq memang ie meriq tipaq Jayengrane. Nah, saat saq pebayoq-bayoq Jayengrane siq Patih Baktak tipaq Prabu Nyangkrawati atau Prabu Nusiwan, teperentahlah wadue bale cek ruen keberadaan Jayengrane saq kance Maktal eleq wismen baris Mekah. Nah, akhir Langlang Negare maupun rakyat saq tesuruq atau teperentah lalo cek ruen keberadaan Jayengrane saq kance Maktal saq kance baris Mekah, ternyate wah sepi. Sengaq wah pade sugul leq kerajaan. Nah, sayan mauq tarung malik Patih Baktak tan pebayoq Jayengrane, ie wah ruen. Sengaq eleq laeq matur sendeqman saq undang Jayengrane yaq teangkat jari anak angkat leq Kerajaan Medayin, ie pasti naq jari duri dalam daging. Nah, terbukti nani ie ruen, ielah jari duri dalam daging eleq Kerajaan Medayin. Nah, akhir Baktak pun lembar yude, artin kerahlah wadue balen Medayin adin saq serang baris Mekah, pite ruen keberadaan Maktal saq kance Jayengrane, saq kance baris Mekah, saq wah sepi leq Keraton Medayin. Akhir perang terjadi, saq milu dalam perang termasuk Erman Ormos kance Semakun, bijen siq Prabu Nyangkrawati. Ie tun teadulah baris Koh Karip saq kance semeton-semeton Prabu Umar Madi. Nah, baulah sin boyong Semakun Erman Ormos sisi Umar Madi, mun serahlah tipaq Jayengrane. Nah, Jayengrane sengaqan saq Erman Ormos kance Semakun saq bau sin boyong, merasen malu, merasen merang, sengaq waktun saq pade eleq dalam keraton Kerajaan Medayin, ie selalu telayani secare solah, secare bagus, den wah bae ayaq salaq entan telayani. Sehingge siq malu merang Jayengrane tipaq Erman Ormos saq kance Semakun, langsung perentah Umar Madi, eaq malik katung tipaq Prabu Nyangkrawati atau Prabu Nusiwan. Tulaklah Umar Madi kance semeton-semeton, atung Erman Ormos kance Semakun tipaq Kerajaan Medayin atau Prabu Nyangkrawati. Nah, teserahlah Erman Ormos kance Semakun, teterimaq siq Prabu Nyangkrawati. Nah, nani ean pamit Umar Madi kance semeton-semeton yaq sugul malik tipaq duah kerajaan. masih parap sengaq ie lueq rakyat wah due bale saq araq eleq langan ean babar. Parap pendaun teserang eleq langan, sehingge ngendeng lah solusi berembe entan aden saq aman tipaq pondok saq araq leq luah kerajaan, ie taoqn Baris Mekah. Lah tepemiaq lah surat jalan, sekelas surat jalan isiq Prabu Nyangkrawati, lamun araq dengan andek ke leq langan, ie peretoq, ie petunjuk aden saq ndeq teganggu. Nah, Pati Baktak saq naon tan keadaan Umar Madi saq kance semeton-meton saq yaq sugul tipaq duah kerajaan, tipaq pondok Baris Mekah. Secare moneng-moneng, secare tedoq-tedoq, mun lembar malik prajurit wah due bale medayin aden saq serang Umar Madi. Jari waktu saq pamit Umar Madi langsung berangkat, moneng-moneng lah Pati Baktak kerahan ruen wah due bale paleq Umar Madi. Nah, akhiran Umar Madi pun berlarian sampe tipaq pondok Mekah, bedait lah kance Jayengrane matur keadaan saq tepaleq isiq rakyat Madayin. Menggah atau sili lah Jayengrane sengaq saq tepaleq curige sengaq pasti naq pade piaq masalah atau piaq ekan-ekan eleq langan. Jari Umar Madi ngendeng ampun, entan saq ndeq uwah piaq masalah, cume nie teserang isiq barisan rakyat Medayin saq tekerahan isiq Pati Baktak. Jari bukti entan ndeq uwah yaq piaq masalah, mun petunjuk atau peretoq lah surat jalan saq tepiaq isiq Prabu Nyangkrawati. Sehingge Jayengrane pun sahan gedek atau sadar bahwa memang Umar Madi ndeqn piaq masalah. Nah, akhir setelah teserah Erman, Ormus kance Semakun, Umar Madi tulak leq keraton, maliklah Tundang Baris Mekah aden saq malik tame tipaq keraton Kerajaan Madayin. Jari situasi kondusif malik, maraq dengan, selapuq masalah saq wah liwat telupaqan, keadaan aman kembali. Tekocapan maliklah kumpul Raje Nyangkrawati atau Prabu Nursiwan, yaq sangkep kance seluruh rakyat Madayin, termasuk Baris Mekah saq araq leq Kerajaan Madayin, yaq bahas soal keberadaan Raje Selan saq wah tegentiq isiq putra mahkota saq baru saq teparan aran Selandir atau Lamdaur saq araq leq Kerajaan Selan. Sengaq datun saq sendeqman Lamdaur, ie teparan aran Prabu Sahalsah, bedoe semeton aran Prabu Sadalsah. Nah, seuahan saq teangkat Lamdaur jari datu, ie ton selalu tepetaeq upeti saq selalu tatung tipaq Kerajaan Medayin, sehingge ngoneq-ngoneq Lamdaur sah mele meti atau sah mele jari kekuasaan Kerajaan Medayin, jari en pade murtad. Nah, ielah en bahas siq Nursiwan, aden saq berembe entan yaq hadapi Kerajaan Selan sengaq maun cerite atau nengah cerite entan saq yaq dateng nyerang baris selan tipaq Kerajaan Medayin. Jari bermintan ie antisipasi, ie lah terembuk, tesangkep eleq Kerajaan Medayin. Mauqlah Ide Patih Batak, adin saq utus Jayengrana kance baris Mekah, eaq lalo tumpes atau eaq lalo serang Kerajaan Selan dengan syarat adin saq jauq ulu Lam Daur tipaq Kerajaan Medayin, ie jari, napi aran, ie jari syarat eaq tekawin kance Putri Munigaring. Nah, jari Jayengrana saq dengah usulan Patih Batak tipaq Prabu Nyangkrawati, apapun syarat, pokok saq mauq merariq kance Putri Munigaring, saq eaq mauq bejangkep kance Putri Munigaring, Jayengrana pasti ndeq sanggupang. Apalagi sekelas serang Kerajaan Selan di dalam angen. Nah, jari ie lah usul Patih Batak tipaq Prabu Nursiwan, adin saq bau kalah Selan sehingge Kerajaan Medayin aman, ndeq terganggu isiq Kerajaan Selan. Metaken atau beketuan lah Prabu Nyangkrawati tipaq Jayengrana selaku pimpinan baris Mekah, berembe sesuai maraq usulan Batak saq baruq, apakah siep meq lalo gempur Raje Selan, eaq jauq ruen ulu Lam Daur, ie jari syarat eaq tetikah kance Putri Munigaring. Nah, Jayengrana pun siep eaq ikuti ruen syarat, pokok saq eaq mauq bejangkep atau menikah kance Putri Munigaring, saq penting ndeq ingkar janji. Nah, akhirn syarat saq mun usulan siq Batak tipaq Nyangkrawati pun sanggupi siq Jayengrana. Jayengrana perintah selapuq ruen baris pengiring baris Mekah, maratan Yusuf Padi, Uksam, Maktal, Umar Maye, Darundia pun milu. Terus Ukman Kenahan baris Kankan, terus termasuk Semakun pun ie dalam baris. Laguq saq milu adalah baris-baris saq iring Jayengrana, saq wah selalu berperang eleq baris Mekah. Nah, jari baris Mekah saq yaq siap-siap berangkat maraq lemaq, secare diam-diam Pahak Baktak saq kance Kistaham malik pade rapat dengan niat saq lain. Nah, berencanalah Kistaham saq kance Baktak berembe entan adin saq ndeq bau berangkat Jayengrana tipaq Selan. Nah, sengaq Kerajaan Selan, lamun tiaq berangkat tipaq Selan harus meliwati samudra atau laut lepas. Otomatis harus kadu kapal. Nah, jari Baktak piaq surat, seakan-akan surat leq Prabu Nyangkrawati, sengaq nie ie penter piaq surat saq pade ruen tulisan kance Prabu Nyangkrawati, tande tangan pun taun tiru. Piaqlah surat Baktak berembe entan adin saq isi surat tipaq Lam Daur, adin lamun sampe baris Mekah yaq ngurayang tipaq Selan, adin saq mateq Jayengrana isiq Lam Daur. Ie isi surat saq yaq tetitip langan Kistaham. Jari dengan segala bahasa saq jari provokator, berembe entan Jayengrana adeqn saq ndeq selamet yaq tulak tipaq Mendayin, adeqn ndeq mauq tetikah atau bejakep kance Putri Munigaring. Sengaq Patih Baktak selalu ngase leq Raje Jubil atau Raje Kaus. Ie kance nuah janji Putri Munigaring yaq bejangkep. Sehingge piaq nakal berembe entan adeqn saq mate Jayengrana, piaq ekan-ekan kirim surat tipaq Raje Selandir. Nah, jari bejulu lah teperentah kistaham obat serkap Jestun Esun saq kance Kadarsi, jauq surat tipaq Selan. Sulen perentah endah, selapuq kapal-kapal saq solah harus tesedut adeqn saq edaq atau dinaraq jari kapal baris Mekah saq yaq berangkat tipaq Selan. Konteq cerite pamit kistaham saq kance anak saq empat, langsung tipaq pante pelabuhan saq biase taoq kapal saq menuju Selan. Ie len sembih sedut kapal-kapal saq solah, adeqn saq enggaqan kapal-kapal saq becat kecelem atau ndeqn mampu yaq berlayar tipaq Selan doang ie tadiq, adeqn demen dateng tengaq langsung pade tenggelam. Nah, sekeq kapal menariq siq kistaham, ie jari kapal nie berangkat tipaq Selan langsung bejulu. Jauq surat langan, titipan langan Patih Baktak. Nah, setelah kistaham kance anak berangkat, baris Mekah pun mulai pamit berangkat tipaq pelabuhan. Nah, ternyate sampe leq pelabuhan, ndeq naraq atau edaq masih kapal saq layak yaq tekadu berlayar tipaq negare Selan. Sehingge susahlah Jayengrana, Umar Maye, Darundie, Maktal, Yusuf Adi, Ukman, Kenahan. Sengaq saq edaq masih kapal saq solah ean pade kadu tipaq kerajaan Selan. Jari, ariq siq Raje Maktal pun milu leq baris Mekah saq lalo leq Selan saq teparan aran Sarkam. Nah, lamun Oksam semeton Yusuf Adi, kebetulan ie mate leq Mekah waktu saq perang. Waktu saq teutus isiq Raje Kebar, Raje Alkamah, saq yaq endeng jaran kali Sahak. Jari ndeq milu nie leq baris Mekah. Nah, akhiren pade uring-uringan lah leq sedin segare, pade susah. Ndeq naon entan yaq tulak ndeq semel sengaq janjin leq Prabu Nyangkrewati wah araq, sehingge tetep pade ndot leq pante. Antih sang araq jage kapal saq yaq bau tekadu tipaq negare Selan, adeqn saq aman, selamet sampe tujuan. Nah, pade sampen ketedeman lah leq sedin pante, ngandut sengaq saq edaq doang ruen kapal saq yaq sandar leq pelabuhan saq yaq tao jauq tipaq Selan. Nah, saking takdir saq kuase, tekirimlah kapal saq tekapten atau bandigen aran Bandige Wirigaluh. Nah, ielah dateng jauq kapal saq sangat sin mewah, sangat sin solah, tiba-tiba sandar leq sedin pesisi. Tenjutlah Jayengrana kance Maktal saq kance Umar Maye, sengaq ternyate araq kapal saq solah dateng tipaq taoqn saq antih kapal. Beketuanlah Umar Maye tipaq Bandige Wirigaluh. Mauq mendeq ie atung.